Sungguh memalukan kau, Kakak. Live. Nah, itu udah bagus sekali. Yuk. Nah, ganggu nih. Puniki Pelebon Palungguh Pranda Abra Sinuwun Danda Gedé Jelantik Karang ring Griya Buddha Keling, Griya Karang. Sané rahina mangkin Ida jagi kasuwun ka sétra iriki ring Buddha Keling. Puniki aksinin naga panda sampun puspa, naga puspa dadosné parabné wantah Pelebon Pranda mapan Palungguh punika Abra Sinuwun. Abra Sinuwun punika sampun maputu. Sampun makumpiang dadosné ring Darma. Ida dané sareng sinamian kawan sahabat semua, ini adalah tradisi Buddha, Brahmana Buddha Wangsa, ketika seorang pendeta besar, maha guru, dengan memiliki empat tingkat ke bawah, murid-muridnya juga pendeta. Beliau sehari ini dirayakan untuk kepulangannya ke Nibbana. Jadi, ini adalah prosesi yang sangat panjang, dengan tata upacara dari gaya Buddha, jadinya Buddha Bali, Brahmana Buddha Wangsa Bali. Ini disiarkan oleh Bumi Bajra dari Buddha Keling. Mandala dari Brahmana Buddha Wangsa Bali. Baik, bos nih. Wah, ada si bos nih. Makanya pantas litunin ya cepat. Itu bikin YouTube live. Jangan. Inilah, nah, kepala desa. Maju. Kepala Desa Buda Keling yang ikut mensukseskan acara apapun di Pedanda di Karang. Dan dia adalah salah satu cucu, kalau tidak salah, cucu ya. Cucu. Mau sembuh, biasa begitu.